Yang sing didandanan rasa rindu ni ulian tongos iragane pada mejohan kandung di kos adik nongos pedidian sing pelik yen kapang-kapang inepe sing terasa liwang sumbengan tosang pak berjalan kumpul kebun air jajah hati ngicau live makem di kamar mandi apa tu sing ketara kumpul kebun adalah cerjani sedua semal mekecos pasti tain ya ulong dan itu yang ketangkep ajak kena dua rame-rame sidang di Banjar Allah sidang tempat sudah mati jani digumin anaknya payu tiang ke antena. Sing terasa liwang sumbengan tosang pak berjalan kumpul kebun air jajah hati ngicau live makem di kamar mandi apa tu sing ketara kumpul kebun adalah cerjani sedua semal mekecos